Nih aku lagi jalan. Oh my god. Kecepatan. Oh, ini jadi pet aku dikit banget dulu. Jadi aku juga miskin banget aku dulu, miskin banget. Tuh ya. Cuma ada uang baru. Pokoknya miskin banget lah dulu, aku miskin banget. Hehe. Ini waktu zamannya lagi ada monkey event gitu ya, ada kayak macam-macam gitu. Tuh dulu tuh aku kepengen banget loh unicorn, sekarang gak lagi. Terang banget. Oke. Guys, agak sedikit gimana ya. Oke. Ini aku recordnya di gudang. Maaf, ada suara batuk. Jadi aku tuh kepengen banget sih beli monkey box ini dulu, cuman kayak sayang aja duitku gitu loh. Tuh, Ninja monkey, ada business monkey, ada sekarang ada gold monkey. Kocak betul dulu video aku loh. Ngakak sendiri sumpah. Nah, aku dulu cuma oke guys, segini dulu videonya dari aku. Dan jangan lupa kalian like.